Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzan thawng ka chim dingmi hi August ni 28 zanlei suimilam 4 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. Thantlang bomb puak in hliamfak a tuar i Hakha ah lanhpimi pa Uk Lian Kham nunnak a liam. Nihin August ni 27 Thantlang khua bomb puahnak in hliamhma fak a tuar i Pa Uk Lian Kham kum 14 cu Hakha sii-inn ah lanhpi a si i August ni 28 zing ah a nunnak a liam tiah kan theih. Pa U Lian Kham hi hliamfak deuh a tuar i Hakha ah kalpi mi mizaw pathum lakah pakhat a si tiah kan theih. Hakha ah lanhpi mi pathum lakah pahnih zong hi an hliamhma a fak. Hakha an phanhka ah mino zaanghlei cawitu hna nih thisen an hlut hna tiah kan theih. Thantlang kahdohnak le puahkehnak in August ni 25 ah kum hra ngakchia pakhat siseh, August ni 27 bomb puahnak ah kum 40 upa siseh, August ni 28 ah kum 14 tleirawl tiin hmual an liam. HBDO sinah Hakha Play Store nih oxygen dur 20 le flowmeter 20 bawmhnak an pek. August ni 27 Hakha Play Store in a han le a chungkhar nih Hope Blood Donor Organization HBDO sinah oxygen 40 liter dur 20 le flowmeter 20 bawmhnak an pek tiah kan theih. Hakha kan chiat kan chat ah a kan zuan hnawh zungzaltu Play Store nih Hope Blood Donor Organization Hakha in mizaw oxygen bawmhchanhnak caah 40 liter oxygen dur 20 le flowmeter 20 a kan hlut. Hakha mizaw le midam vialte aiawh in HBDO Hakha nih kan lunglawmhnak kan phuan. Atu lio ah mizaw 52 nih HBDO Hakha oxygen cu an dup cuahmah. An harzat in kan pe kho hna lo. Atu hin cun tam tuk te kan bawmh khawh cang hna lai tiah HBDO Director Pu Cung Hu nih a Facebook cahmai ah a langhter. HBDO Hakha cu thonghnih kum li kum in dirh a si i nihin tiangah chawva in bawmchantu lakah Play Store hi tam bik bawmchantu an si tiah kan theih. Sac ralkap nih thurhhnawhmi le hrawhmi Falam peng Talkhua Baptist Church a thar in Pathian sin pekchanhnak an tuah. Hi pekchanhnak hi August ni 28 ah Falam Christian Minister Fellowship FCMF hruainak in an hruaimi a si tiah Falam hrambunh Chinland Herald Media nih ṭial. COVID-19 mizaw thlopnak ah a biapi tukmi chest X-ray Hakha a phan. COVID-19 mizaw thlopnak caah a biapi tukmi chest X-ray Hakha a phan cang i nihin August ni 28 ah bunh hram an thawk colh lai tiah kan theih. COVID-19 mizaw thlopnak caah a biapi tukmi chest X-ray a phan cang. Tuchun in bunh an thawk ve cang lai. Hi seh kong ah HRC nih sing 100, Pu Thla Bik le chungkhar Grace nih sing 65 a kan hlut. Kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah pe chin lengmang ko hna seh tiah Hakha Township Public Health Care nih an langhter. Myanmar ram in a lutmi rithaisii 25 billions man Mizoram ah an tlaih. Myanmar ram in a lutmi rithaisii India tangka rupee 25 billions man cu Mizoram ṭuanvo ngeitu hna nih August ni 28 ah an tlaih tiah kan theih. Cu rithaisii hna cu India ram chungah thilphor mawtaw nih luhpi ding in an timhlamh lio ah Sairang peng ah tlaih a sinak kong cu LPS TV nih a chim. India rammi mawtaw khaltu pahnih zong rithaisii he pehtlaih in an tlaih hna i ṭuanvo ngeitu nih an chekhlat hna lio a si tiah kan theih. Hi tlaihmi rithaisii hi India tangka in 25 billions man tluk a si i Myanmar ram in a lutmi a si tiah tlaihmi hna nih an phuan tiah LPS TV nih a chim chap. Tuzan The Hakha Times online thawngchimnak hi hi vial hin kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 rai ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh, nan zate hin bawm cio hram u.